Si problema nimo ha? Giingnan ta ka nga mind your own business, ha? Kanang atong neighbor, naana sila sa ilang area. Tapos, imo ga usigon. Ha? Kasabot ka unsay mind your own business? Muanhi na atong neighbor diri ingnon lang tag, "Hey Coco, can you mind your own business?" Kay loud na kay kasigig aw-aw sa amo, ha? Listen, hoy. Ha? Listen, nga di man ka maminaw. Ha? Kasabot ba ka, hoy? Kasabot ba ka? RT ha? RT. Next time ha? Next time, Coco ha? Next time? Ha? Mind your own business, ha? Agree? Agree ba? Kailangan mag-agree tayo. Okay, shake po. Sinashake po, mami. Shake po, mami. Shake po. Okay, shake po. Agree ta, ha? Okay, shake po. Good girl.